melakukan cuci tangan, sebaiknya kita lepas jam tangan dan perhiasan. Langkah pertama, ambil hand rub. Secukupnya, gosokkan telapak tangan selama 4 detik. 1, 2, 3, 4. Langkah kedua, gosok punggung tangan dan sela-sela jari selama 4 detik. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Langkah ketiga, gosok telapak tangan dan sela-sela jari selama 4 detik. 1, 2, 3, 4. Langkah keempat, gosok dari jari-jari sisi dalam dari kedua tangan saling mengunci selama 4 detik. 1, 2, 3, 4. Langkah kelima, gosok ibu jari berputar dalam genggaman tangan kanan dan tangan kiri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Langkah keenam, gosokkan dengan memutar ujung jari-jari tangan kanan dan tangan kiri. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Demikianlah 6 langkah cuci tangan menurut WHO. Etika batuk. Bila Anda batuk, tutuplah dengan tisu. Bila tidak ada tisu, jangan menggunakan tangan. Batuklah dengan menutup mulut menggunakan lengan bagian dalam. Bila Anda bersin, tutuplah dengan tisu. Bila tidak ada tisu, tutuplah hidung dengan menggunakan lengan bagian dalam. Bila Anda